Villanotto miaweso va miape kosra sia kosra pe nsosra nke mi wona be si agbe egbe a mi trono no ma ovi la be kuhiado va we be maten awe bele ke mi wona chan o va zube hema kunu plemi deka a me deka ene nchomi dongbe na mi be mi afia no cho hala pe subo kle eyo abele ke catholique hala do ene meto jeje tututu kakegbe mi afia no mi akude hala pe subo pe wona o plele ke mi zone pe siape na mi le ewo ma e ko ni de kaita ma adoje plemi le mi ape moji alebe ne ba bia de le asio ebe abia be mi ademe alo adrome ke aton angle adoda eke ma ado now ke afi mi ajego me mi ajego plele bedoda bele ke mi wona da ene ina mi a de ka do gbeda le tola la villa que vous là comme amen ma fofo se tanto dominito pour nous blâmer pour la mi da pena de mi a fait agbe ota de lo mo ike le tono na mi gbe si agbe fiance ha mi ga kuku le tono la le no kola be mi astrono cho mi fo hala unti le ke mi aton a chileme no pour mi fiance ha e na kpede mi anti be nusu kata me mi ajura mi ato asem so me nwie e bo akpede mi anti be mi achi le ose eka ose va la me ni bia si ato Cristo mi apeto la pan come amen la tola le villa le bobo villa pan come amen tabele ke mi glea lo vlo to fia ya mi aponu cho halape subo mi yo ye bu man mi yo na nebe liturgy de nuka onye liturgy kwere kwa enye halape subo eke ni wona kesi ade ni ponapo he wona subo ni de na misa mi wona ndigbedododa fia ngbedodora mi okata onye halape subo yoke odu anyi eya mi na be liturgy mi nya be abamgbeto si ade hafi na wonane be wate ajeji na wa be na to awenwi akpongo yia elebe dodo to hiade na masio nenye be elagbe dodo to hiade ke be la siwa ke do ko de lagbe ako ngo yi vava de ke maton agede wa gbe me eta miano vi evo abonebe an unexamined life is not worth living ege halanya be lebe nenye be ya wonane be wa ajeji na elebe na rodota haladu ibe mano halameko ano subo wonko ke ahia be dodo to heade na no mia pe subo pele hiyo ata meli ko be na to acho gbede ka pa be je father acho gbede ka ko be gbe ya me ku dure ponte gabe nui me di ma hlenye yi alo ni me di ma fianye ao bele na ma haladu ibe hiyo na no li dom onuo be siagbe alo heyi to heyi be mi atem azoroji tani mi va halame de hei kawe le halame hei yo le halame vo me nyabe nyamegede wa nya eyo kenye advento mise na Christmas mise na nublai mise na Easter aya kata onye hei tohe le halame ta mi a cho de ka apuncho e mi akpo leke okpona de mi obe mi atwachi abe catholico hoseto ene ele mi a je gomecho advento ko yi me globe ni ba bia de la siwa aten page aji ale be na bi ma kwe e ma do now e de se yoda e le nyu to jia ma ado now tani aje gomecho advento ko yi te ka ye advento ko yi nu ka mi na advento ko yi o me advento a nya globe e nya halape pe a pe gomejeje advento a e vua halape pe anu e zigede ya eje na gome le November melofo advento ya globe emade aka eve kosra gbanto eve awa
hala puide ko anglo ko adventua anye heyi ke jiramido na Yesu pe chichi pe azan mi jenado na Yesu pe chichi pe azan alebe jado ya me advento abel ko me bulema de apa ga eveme anye kosra abe kosra enne pe mo ike yezona eye kosra efe gbanto wa hala na mie akususu yi na de miakoto Yesu Kristo pe vavauti advento gome konye vava advento gome enye vava mia degbe hala pe gbe ikenye latina advento ala advento enye egome enye vava meka pe vava Kristo pe vava ta kosra gbanto efe ola advento pe yo pe je gome cho November meloko albe kosa gbanto efe awa o po no cho Kristo pe vava evelia bo akpagbantoa epona ncho Kristo vava evelia le meke mi hoesebe ava alo aga tro ava abe bon trola adro bon mbagbo plan kuku alebe kosra ve yawo agbanto yawo mi aglobe cho advento pe consider gbanto advento pe consider gbanto cho consider gbanto mavado December pe nkeke wi adelia mi siamo no fia moto Kristo ko baba velia onti kecho December ke wi adrelia vado blavevo enelia ikenye advento papa velia mo ngla ko no fia me o na micho Kristo ko baba gbanto bo ikemi adon ko eji abele ko va le amegbeto ko no me ike azami dun le Christmas be ta enya advento ko yi ela be kosra enne pe mozozo cho advento pe consider gbanto kakavado December pe keke blavevo enelia happy mia adu Christmas le December pe blavevo atonlia gbe tabele ke me blonde ba biere la siwa kude advento wa aten abia fa ta advento ya nemi wunu hegere Christmas ne ke fa bi gagere hala ko heyi me bubu me mi wu advento jiramido na Christmas jesi tohe do yo kemi pona la advento un aye nya pa madade yo kemi zana le nya ho sbo na ome mi zana violet lo mereba abadechi ya ni zana enye amadade kemi zana le advento yi la hiya katabado dizin ho kemi bla bevo enelia le mi gere Christmas we yo me ko ke amadade ya etoro la be mi la jijokpom tanu si anu ezuna yi ta Christmas alo Yesu fejijia anye alape ivele ke uma dibe nya asronu chui ne ba biere la siwa ateu abeda mi pe ne beda kwa enu make nya ado now Christmas ya eje komecho Christmas agbe Christmas pe ngeke magbe akezigide abele ke hala ekhle pe keke wa eje na komecho 24th night happy unake 25 Kenya Christmas emaye Christmas jagome ayi na jibu vado mi apito su mauchi le pe azange ne bole mauchi na Yesu Kristo kwa ke Christmas ewu menye ma ela be kwasra be pe ke kado sinu ayi menye ba mi Christmas no ikenye jijo pe yi be oji Kristo na mi ke ewu na no le epe mauchi le pe azange nanyebe uwunu alia kemigede hey bubume ikele bubame abiyo nebe ordinary time nanyebe oglobe ordinary time ebugome ado ya so nyebe o mike glomo le menye mepasio mele vio akene nyebe hala be ordinary time menye nenema okuleo ne hala be ordinary time le begbeme nanyebe bile nkure mi ahe misa bosa gbale nwa ogbone gbaja ko benye halape pea nia adejesi be okhlena kosra velia kosra tonale halape pea me kosra enelia ta nemele panema anye ordinary ikebe glona le miape latin gbeme ta tayo oyo hei mabe ordinary time alo halape pea ko elabe mile khlende dodo ordo ha dodo denu ta any ordinary time academy je ordinary time ya go me ya epo amadede ke mi sana nye green alo gbemumu
be agbe ye dze gɔme ne mi le ku ɖe ha la ƒe heyi mamlɛawoa miakpɔ be woƒo nu ku ɖe Kristo ƒe agbe ƒe akpa tɔxɛ aɖewo le kpɔɖewo me ne mi tsɔ adventoa mi le adzram na Kristo ƒe dzidzi ne mi tsɔ Christmasa alo Kristo ƒe dzidzia eƒo nu tso Kristo ƒe dzidzi ŋu Christmas ke ordinary time eƒo nu tso Kristo ƒe agbewo gbadza ko eƒe agbe kple eƒe dɔwɔnawo ta meƒo nu tso nu tɔxɛ aɖeke le Yesu ŋu abe leke hei mamlɛawo ƒoa nu tso Kristo ƒe dɔwɔna ŋu tɔxɛ ɖo ta ordinary time ya ne mi dze gɔme ya tso ŋkeke yi ke kplɔ Kristo ƒe mɔtsi le ƒe azã ɖoa ke mi dzena ordinary time alo hala ƒe ƒea gbadza mi dzena gɔme va ɖo ke nenye be mi ɖu Kristo ƒe mɔtsi le ƒe azã vɔa ke mi dzena hala ƒe ƒea gɔme kple kɔsiɖa evelia le be eƒe mɔtsi le ƒe azã gbea aƒe ƒe kɔsiɖa ma ƒe kɔsiɖa mea enye kɔsiɖa gbãtɔ ta kɔsiɖa yi ke akplɔ Kristo ƒe mɔtsi le ɖoa enye kɔsiɖa velia ke mi yi tɔ̃lia abe leke me gblɔe mi yi nelia atɔ̃lia adelia adrelia lɔƒoƒoa ke mi gena ɖe nublayi eye mi dzena nublayi gɔme kple afikuɖa abe leke mi nya ene mi wɔna misa wosina afi na mi yi ke dena dzesi be mi ge ɖe nublayi me eye nublayia enye ŋkeke bla ene ƒe azɔli yi ke mi zɔna le xɔse me eye nu ka nye nublayi ƒe taɖodzinu abe leke advento dzra mi ɖo na Kristo ƒe dzidzi ƒe azã nenema ke nublayi hã edzra mi ɖo na Kristo ƒe eku alo fukpekpe eƒe ku kple eƒe tsitretsitsi eye enye ŋkeke bla ene ƒe azɔli abe leke me gblɔe amadede yi ke mi zãna hã ele violet alo aʋadetsi eye violetia ƒe gɔmeɖeɖea eya koe nye be enye dzimetɔtrɔ ƒe dzesi enye mɔkpɔkpɔ ƒe dzesi ta eya ta mi zãna violet alo aʋadetsi ɖo le advento kple nublayi alo lent alebe lent hã nye hala ƒe ɣeyiawo dometɔ ɖeka gake le ŋkeke bla eneawo mea míagakpɔ akpɔ hala ƒe ɣeyi tɔxɛ aɖe yi ke míagblɔ be ebe ɖe nublayi me eya míame geɖewo meto dena dzesi abe ɣeyi o ɖeko mi tsɔnɛ ko abe mi le nublayi me le akpe ɖeka le asieke bla ade vɔ asiekelia mea 1969 hala wɔ asitɔtrɔ ɖewo ku ɖe hala ƒe ɣeyiwo eye wode dzesi be heyi ɖe be ɖe nublayi me yi ke mi yɔna be triɖum yi ke mi yɔna be triɖum tso Yawoɖa kɔkɔe be va ɖo memeɖagbe ƒe zã me kaka kɔ ge ɖe kɔsiɖa mea yi ke nye triɖuma hala kpɔ dzesi be enye ɣeyi tɔxɛ ɖe le hala ƒe enye ɣeyi le ɖokui si eye eyae akplɔ mi age ɖe Easter ƒe ɣeyiwo me alebe Easter ƒe yabe leke mi nyea mi kpɔna dzidzɔ tsona seyi be Kristoa eɖu ku dzi azɔ Easter ƒe ɣeyi sia enye ŋkeke bla atɔ̃ ƒe azɔli yi ke mi zɔna amadede yi ke mi zãna enye ɣi elabe mi le dzidzɔ kpɔm mi tsona seyi be Kristoa eɖu ku dzi alebe Easter ƒe ɣeyiwo alo Pasca ƒe ɣeyiwoa enye ŋkeke bla atɔ̃ eye wòwuna nu le azã gã aɖe yi ke mi ɖuna yi ke nye Pentecoste ƒe azã ta Easter ƒe ɣeyia edze gɔme tso Easter kɔsiɖa gbe eye wòwuna nu le Pentecoste ƒe azã gbe ne xlẽ ŋkekeawoa anye ŋkeke bla atɔ̃ eya ta mi yɔna be Pentecost ɖo elabe pente le Hela gbe me alo Greek gbe mea enye 50 alo bla atɔ̃ Costa ŋkeke ta ŋkeke bla atɔ̃ ƒe azɔli yi ke mi ɖua Kristo ƒe tsitretsitsi ƒe azã le ŋkeke bla atɔ̃ yawo me alebe nenye be Pentecoste ƒe azã mi ɖui vɔ koa azã ɖeka ve ɖewo va gena ɖe me ne mi ɖuawo hã vɔ koa ke mi gage ɖe hala ƒe ɣeyia me enye hala ƒe ɣeyia ƒe akpa velia ordinary time ema ɖe akpa gã eve me akpa gbãtɔ dzena gɔme tso nenye be mi ɖu Christmas vɔ va ɖo hala ƒe ƒea ƒe kɔsiɖa adelia adrelia koa ke mi kɔ ƒo ati ne miagblɔe nenema ekema nenye be mi ɖu Pentecoste ƒe azã vɔ koa ekema mi gagena ɖe hala ƒe ƒea ƒe ƒea me gake mi ade dzesi be mi kɔ ƒo ati le abe kɔsiɖa adrelia lɔƒo
de azando yo ke gena de ya meta mega ba jana gome cho konsera gbanto bi inaji cho konsera wi evelia wi etolia wi enelia hu vado halape pia pe konsera bla eton vo enelia bla ton vo enelia bla ton vo enelia ma ya za ganda ike nyeduna ne le ku de halape pe he ya kata wa ko je si be halape pe agbaja lo bi eke mi lo be ordinary time lo kata me triduma nye sweater keke alo ku to keke tonko kake ordinary time alo halape pe agbaja bele ke mi glonia nye eke didiu kaka kado bla ekosra bla etonvo enelia le egbe magbe ya mi duna zangana bele ke megbele nye Christofia pe azan kosra bla etonvo enelia le halape pe amea nye Christofia pe azan ke fia be ifo halape pe ata alo mi wunu ni ga jena komecho advento ta kosra ke akplo Christofia pa azan doa nye advento pe kosra gbanto ke epia gate come amera bia be nuka ta mi ano mi ana hei mi ano nko yo na hei obe chofi nuko nye o mi la am nuko nye o mi lo egbodo ngo be nenye be dibia adeso agbeme ko ele be dodo tohede na no agbewo ta nenye be ole me be hala gohan pojesi ya wo hei de hei de dodo nu oklo nu do tohede nu be wa anyimia ke fe mi abe khoseto alo catholique to hala le be dodo tohede na no mi ape agbewo vie to mi ape khose pe agbewo zigeda mi china chi de mi ape utila meluo nu mi adu nu ike mi ano nu ike mi ata le ke mi awa kpoga mi wa dodo ya kata de mi agbewo ka ke nu ike galve vie ko pere ya wonye be ele be dodo tohede na no wo khose gbewo ato no ya be kristo ko ano yamo ele be dodo na no wa gbewo le isi ome ya de dolele ke de to lemita magata popo asuko abaleke mi wonio ta do fia beko anu anyi ko na ne ke ma wewa awo ele be khosia na ga iji ele be wo khosia na ga iji le be dudu rame subo me jogbenyu ko ni be le mi gede Maria pe leti ame me nye Maria pe leti odometo deka hala bia chomi asibe nya adogbeda adoro zero da asi Maria cho do akhonya da kode mianu alebe be do ma una vemianu be do lelesia na atera ha cho miagbo ta ba kwa sebe milena nesrom nenye be babia de le amaresi obe ya bia ateo abia fa nyaga se emekoko ta mi so no cho mi kenye halapa subo mi so no ike nye halape heiao mi ponucho advento mi ponucho Christmas alo Christo pa jijiun mi ponucho ordinary time alo halape pe agbaja mi ponucho noblai mi ponucho Easter mi ponucho ordinary time pe akwa velia ta me kwesebe mi sron nane akpedemiao le mi ape osegbe no me kuide kwa maglonya yukata magbolo ma agbole kuide la yefugbe me. This evening I've been discussing with you the liturgy and the seasons of the church. Liturgy simply means public worship, the public worship of the church. And the church is structured in such a way that we don't just celebrate anything at any time. No. The church follows an order. That is why the church has given us various seasons, and then the various seasons have their own spiritualities, what we have to do, what we don't do, and all this build us up. The first season we can think of is Advent, the season of Advent. It's about 4 weeks of preparation towards Christmas. Christmas is a very big celebration for us as Christians, and before we celebrate it, the church sees the need for us to prepare adequately. Advent is from the Latin adventus, which means coming. So if Jesus is coming, we must prepare adequately. Advent is divided into 2 parts. The first 2 weeks, the focus of the church is on the second coming of Christ.
who comes to judge the living and the dead. And then I think it begins for the first Sunday of Advent right up to December 16th. Then from December 17th up to 24th, our focus is turned towards the birth of Christ, which we celebrate at Christmas. That is the Advent season. And the color we use is violet, which is a color of hope, of repentance, and all that. So the church helps us with this color to reflect on the coming of Christ as we prepare ourselves to meet him at Christmas, and also prepare for his second coming. Now, when we finish Advent, we now enter Christmas. We celebrate Christmas on 25th December, and then from then up to the celebration of the baptism of the Lord is the Christmas season. It actually ends on the feast of the baptism of the Lord. Then we move on to ordinary time. You know, ordinary time is divided into also two. We start at ordinary time from the Monday after the baptism of the Lord up to about the 7th week in ordinary time. Then we celebrate Ash Wednesday, which marks the beginning of Lent. And we know that Lent is a period of 40 days of fasting, prayer, almsgiving to prepare us for the suffering, death, and resurrection of our Savior Jesus Christ. And the color again is violet, just like Advent, where we are full of hope, expectation for the arrival of Christ. We use violet again, which signifies pure preparation, hope, and then repentance. And that 40 days leads us to Easter. But before we enter Easter, there is a bridge which actually appears to be in Lent. It is in Lent, which we call the Triduum. The 3 days, the three days in one. From Holy Thursday, Good Friday, and the highest point is the Saturday Easter Vigil. But usually we end it officially during the evening prayers of Easter Sunday. That is the Triduum. And the church sees it as so special that it regards it, or she regards it as a season on its own. And that is the bridge that leads us to Easter. So from Easter Sunday right up to the Feast of Pentecost, we are in the Easter season. So right now we are in the Easter season. We are within the 50 days between Easter Sunday and then Feast of Pentecost. It's 50 days from the Greek Pente, which is 50. So 50 days of Easter season, we are celebrating the resurrection of the Lord. Now after Pentecost, the Feast of Pentecost, we continue ordinary time. We began from after the baptism of the Lord, then we broke off somewhere, then after Pentecost, we pick it up again from about the 12th Sunday, the 13th, the 14th, right up to the 34th Sunday in ordinary time. You know, when we say ordinary time, the general meaning of ordinary may suggest something that is not of value, something that is not important. But when the church uses ordinary time, it is not about that. The church uses ordinary in the sense of order of numbering. So from 12, 13, 14, 15, 16, right up to 34th Sunday, as I said. So that is how the church uses the word ordinary. Not that it is ordinary or it is not of value, no. So that is basically what we've been talking about. Now on the 34th Sunday, which I said is the last Sunday in the liturgical year. The last Sunday in the liturgical year. And that day marks the feast of the solemnity of Christ the King. So when we finish Christ the King, then the following Sunday begins a new season, which is Advent. And then the cycle begins all over again. So this is what we have been discussing. And as I said, when the church has given us these seasons, it's not just for fun, no. The church expects us to go through these seasons, the Spirit, follow the activities, follow the prayers, the readings of the church. And when you are able to follow them in that sequence, they help you to grow in the faith, to mature in the faith. As the seasons change, progresses, we also are called to progress, to grow in the faith. So basically, that is what we've been discussing. And if you have any question, you can always post your questions in the comment box
on St. Stephen Parish page on Facebook, and you can post it at any time. Anytime you post your question, we will be ready to answer you. So thank you very much for being with us. We are grateful. Continue to be with us. We are grateful to all of you who have been supporting us physically and spiritually. We are also praying for you. May God bless you and keep you in all that you do. Thank you very much for being with us.